قصص روائعها يشع سناها طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى فاقرأ بها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مشركة آریشه دگل پیغمبری ده علیه الصلاة والسلام هبون لسر ناو و صفات رب العالمین عز وجل. طبیعی مشرکا گلک آریشه هبون، همی دموان آریشه هبون. اوان چه جارا تواسانه بون اکثر باری پیغمبر بینه علیه السلام. اصلا باری پینت اینا بس او دا چکن دهندگ مرجع ها وینه بران بر پیغمبر علیه الصلاة والسلام. اگر تو موان مرجع بچه بچه که شنی امجی صح که اینا دینی کای چاوانه کد باری اینجی آن نه. بجا اف کست مشرک ورد آریشه دیگل ناو و صفات رب العالمین عز وجل ده هبون. حتی بونمونه دمه رکفتنامه حدیبیه هات یا امضا کرن. پیغمبر علیه الصلاة والسلام داخواست جه ایک صحابیا کرد کو بنویسیدن. گوته دست پاویجه و بنویسه بسم الله الرحمن الرحیم. دمه اف چنده گوته ایک جه سرکردن مشرکا کو سهیل کره عمری بو. گوت اوه چیه؟ ای محمد علیه الصلاة والسلام. گوت اوه الله. گوت اوه خدای ما. بسم الله الرحمن الرحیم. گوت اوه ایک جنوون خدای تعالی یا. اف کس مشرک چه گوت؟ گوت ام جه رحمانه، ام تنه رحمانه که بتنه نیاسین. او جی گوت کیه؟ گوت او جه رحمانه یمامیه. یعنی بحث مسیلمه کذاب کردن. پشتینگه پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمان لحوالت خو کرد کو و چنده ننویسین جیب بن. حوال پیغمبر علیه السلام عجز بود، بله پا پیغمبر علیه السلام مقصد و چنده هبو. اما گوته بنویسه بسمک اللهم، بناو خود اما گوته ما یه دینه بشه. گوته چون ام بس رحمانه که بتنه نیاسین حاشک. گوته او جه رحمانه یمامیه. گوته او مسیلمه، او بحث مسیلمه الکذاب کتن. پشتی و چنده حتی خود جاره که پیغمبر علیه الصلاة والسلام گوته سجده بو رحمانی بن. گوتن رحمان کیه؟ آوصا گلک بهجت بون سر ناو و صفات رب العالمین. بله پا اوه چه بکن اف ناو و صفات رب العالمین دی هر یت هی، هر اوه زو شیان و صلاة هی رب العالمین، هر اف ناو و صفات هی. پشتی اینگی رب العالمین عز وجل اف آیت اینا خوره. قلت قل ادعوا الله أو ادعوا أو ادعوا الرحمن أيما تدعو فله الأسماء الحسنى. قلت هين شا، ناف رب العالمين عز وجل دعاش رب العالمين كان أن دعاش رحمن بكن تو دعاش كيف شكيب كي أو نافت رب العالمين عز وجل. كو رب العالمين أف آيات در حق وان دا إنا خاره. هروصا خود تعالى برسفا وان في چند جدا. قلت كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. رب العالمين عز وجل قلت پیغمبر عليه الصلاة والسلام كچان ما پیغمبر بري تهنارتن ما توجي هنارتي بو في أمته کو اوه امته یلی پیغمبرین دجی نفسی وان امتای بسر دا بوری نوید چون کو ما تو هنارتی تو دو آیت رب العالمین عز وجل سروان کسا بخینی وحی رب العالمین عز وجل اف وحی ام بو تفرد کین دا تو وی وحی بوان کس المشرک بیجی بله سر وی چند را اف رحم رب العالمین عز وجل وان کسا کری و ما پیغمبری بو هنارتی و ام بود بیجی نوید چکن و هم یکفرون بالرحمن أو كفر برحمانت كان أو كفر برب العالمين عز وجل كان. أي محمد عليه الصلاة والسلام شو قلت؟ قلت بيجوان قل هو ربي. قلت أفا خداي منه، أفا خداي من لا إله إلا هو. شو خداي بحقنينا إلا أو نبت عليه توكلت أم قلت لهم في فيوفيا وإليه متاب وأرحم دي بال ويفا زفرينافا. رب العالمين عز وجل اف آیت بوان سر لسروان اینا خاره پشتیوان معانده کری، پشتیوان. Gotiye ev ne navê Xwedê ye, em bes Xwedayekî bes em Rehmanekî niyasîn, Rabbil Alemîn Ezze ve Cel ev ayete derheqê wan de îne xwarê. Gelê bisilmana sehekî ne bê mêşkiya wan. Ev navê Wusayê pîroz êkî ji navên Rabbil Alemîn Rehman ku gelek rehm û dilovaniya hey. Belê pal ev di mana wê tê nedigehiştin û xwe tê nedigehand û razî nebûn ku ev bibîte paşnavey bo Xwedê ku Pêxember aleyhî selam vê çendê bihez biketin. Belê pa eva razî bin jiyan jî razî nebin ev her paşnavê Rabbil Alemînê ne eze ve cedî bimînîtin. Carekê hatine nik Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem gotine erê tu ji rasta dev Xwedê Teala hatî? Taban kafirêt Qureyşiya. Got erê rast e tu ji dev Rabbil Alemîn hatî û Rabbil Alemîn tu yê firê kire bi wehyekê û Qur'anê bo te hinartî. Gotê tu çi dibêje em hinda xaz diya ji te kên. Gotê tu ev çiyayê Mekkehê çiyayê Mekkehê Çunkî Mekke di navbera çiya de. Gotê ji me dîr ke. Bila ev qurşîna vê Qur'anê bila eve bîtin. Bila Rabbil Xwedayê te vê çendê bi me biketin. Evan çiya xira ji me dîr ketin û bila berfireh bîtin erd. Wekî ser demê Süleyman aleyhisselam. Gotê bila erd berfireh bîtin û her wasa bila erd jî şex bibîtin û av jê derkevîtin û em me erdekê berfireh hebîtin û em zîraet bikeyn û em xweşiyê bi xwe ser vî erdî bibeyn. Her wesa daxwaziyeka dijî jê kir gotê me babkalkek hebû ku gelekî hekîm bû gotê evî jî gotê bila me sax bikite ve piştî hingî pişînê em di pisyara dînê keyn ka dirist e an na. Subhanallah. Sehkîne daxwaziyê wan çend xerîb in. Çend ecîb in. Ser vê çendê re û ser vê çendê re baweriyê jî naînin. Piştî hingî Rebbil Alemîn ayet li ser wan îna xwarê. Çi got? Welew enne Qur'anen suyirat bihil cibalu ew quti'at bihil erdu ew kullime bihil mewta bel lillahil emru cemî'a. Rebbil Alemîn Ezze ve Celle ev ayet li ser wan îna xwar. Gotê eger xwe ew çi bikin? Welew enne Qur'anen suyirat bihil cibal. Eger xwe Qur'anek hebîtin ku bêtin van çiya raketin, her wasa bo erdî şex biketin. Her wasa hinde kesa ji mirinê sax bikiteve û bihên bax vineve careka dî, çi tiştê dî nabîtin îlla dê ev Qur'ane bîtin. Û emrê Rebbil Alemîn li ser her tiştekî dê cêbecê bîtin. Eger Rebbil Alemîn viya dê çêbî belê pa eva eve çawanê bûn evan bawerî pê netînan. Piştî hingî Rebbil Alemîn got efelem yeyesillezîne amenû en lew yeşâullahu leheden nase cemî'a. Behsê bi gotê ey gelê bisurmana eger bizanin eger Rebbil Alemîn viya ku hindek kesa pîdayet bînîtin Rebbil Alemîn dê pîdayet bînî înîtin û dê hemiya pîdayet înîtin. Belê pa wela yezalu lezîne keferû tusîbehum bîma sene'û qari'etun ew tehullu qerîben min darihim hetta ye'tiye we'dullahi innallahe la yuxliful mî'ad. Belê pa ev kese li ser kufra xwe narawestin. Herê li ser kufra xwe li ser kufra xwe narabin. Her dê li ser wê kufrê bin. Ewa ew dikin. Her wesa ku eva eva nêzîkê xwe hejî ezaba Rabbil Alemîn Ezze ve Cel bibînin ku ser vê kufra wan ku nexweşî bû bin, şer kefte nan beynan, ku kuştin kefte nan beyna wan de, yan jî musîbet bi xwe bihête nav wan bi xwe de, yan jî bihête nav malê wan de, yan jî musîbet bi xwe bi serê wan bihêtin ku Rabbil Alemîn Ezze ve Cel vê bînte rêka wan heta ye'tiye we'dul heta we'da Rabbil Alemîn Ezze ve Cel bihête cê. Rabbil Alemîn Ezze ve Cel dê we'da xwe înte cê. Û Rabbil Alemîn ji we'dê xwe lê venabîtin ku ev kesên muşrik bên van daxwazê ecîb bikin û herwesa baweriyê neînin nêzîkî ev ê tûşî ezaba Rabbil Alemîn Ezze ve Cel bin. Vêca gelê bisurmana hemî rexat hatin pisyara Pêxemberê aleyhi selam kir ku hêcetê gelek gelekê mezin girtin di ew bawerî dînê İslamê neynin. Evro em dê bînîn çend kes hene îdîa ahendê dikin û herwasa xwe aşkera dikin xwe tîne derê bi navê zanistî filan tişt hosa ye yan jî filan tiştî xelet e. Ew nizanin ku Rabbil Alemîn Ezze ve Cel ev kesên muşrik berî van ev pisyara hemiyet kirîn, berî van ev tişt hemiyet gotîn bes pa Rabbil Alemîn çi lê kirin? Rabbil Alemîn hemî tê birin, hemî nehêlan. Belê ev xelkê nûke dê çikin? Hindek kes bi navê rewşenbîrê dihên ev tişte neyê dirust e an barê me van tiştan hêtin yan hindek çet xurafî ne haşekê behsê Qur'ana pîroz û ser wan çendê re baweriyê pê naînin ku ev dê xwe tuşê ezaba Rabbil Alemîn Ezze ve Cel kin. Yehûdî li Medînê her tiştekê digeryan ku bibîte cihê îzacê, bibîte cihê nexweşê bo Pêxemberê aleyhi salatu weselam dahên. Rojekê hatin pisyar ji Pêxemberê kirin aleyhi salatu weselam ku şubheyeke diînin nav muşrika de ya berbelav bû, nav kesên munafiq de ya berbelav bû ku hatin da bêne Pêxemberê aleyhi salatu weselam çi gote Pêxemberî aleyhi salatu weselam ev e bû ku gote çone tu pêxemberî eger rast e tu pêxember bî tu nedê ji wan kesa bê ku tê tu jinê înî û de te eyal hebin naçê bît pêxemberek hebî tu jinê bînin wekî bû nimûne rahiba qesîsêt wan ku bihên evan xwe berî êt ker ji netînan bes şûla wan dîn bo dîn birêven gotê vê tu jî wesa be ma barî nahêtin ku tu jinê bînî piştî hingî Rabbil Alemîn Ezze ve Cel piştî hingî Pêxember aleyhi salatu selam gotê Erê ma Dawud aleyhisselam û Suleyman aleyhisselam erê ma va eve ne ew pêxember bûn ey hîn xwe pê mezin dikin û dê pelê pavan hemiya jin îna bûn û zêdetir ji êkê jî îna bûn heta Suleyman pitir jinkekî îna bûn. Vêca di vê çendê de gelê bi sirmana Xwedê Teala li ser wan ayetê nexar. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية Berî hewa me pêxemberêt hinartîn, me zuriyeta dayê û me bereketê ê xistiye wê zuriyetê. Wa ma kana li rasulin en yetiye bi ayetin illa bi iznillah li kulli ecelin kitab. Nîne me pêxemberek firê kir bît illa me ew nîşan û belge ve me ev pêxemberê bû hev firê kirî. Ku da bû hev bibîte nîşan û belge ku ev ye bi heq e. Hîn wê çendê nekirine şubhey ku bibêjin pê çi pêxembera jin neîne naçê bê jinê bînin. Belê dema ev axivine bo wan hatine gotin, zanît neheq in û daker bin. Li kullî ecelîn kîtab bo her tiştekî Rebbil Alemîn Ezze we Cel yê nivîsî û wextê wî yê diyar kirî. Ji ber vê çendê bû Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çi kir? Nehî ji wê çendê kir ku mirov xwe berî ike ji jin înanê. Yanî vêt mirov jinê bînîtin Nebîte şubey bû bo ev kesên ku bihên dijî dînê Îslamê bi rawestin. Pêxember aleyhisselam nehî kir ku kesey bihêt xwe berî îketin û bêjte ez jinê nayînim, ez bes dê îbadet dikem. Bo nimûne ew her sê kesê tatî ne dev Pêxemberê aleyhisselatu wesselam ku êkê ji wan ew bû ku gotê ez çi cara jinê nayînim bes dê îbadet dikem. Pêxember aleyhisselatu wesselam nehî jê kir ku vê çendê neketin. Herwesa ser vê çendê re jî Pêxember aleyhisselatu wesselam çi got? Behsê şebabekî ya me'şera şebab men isteta'a minkumul ba'ete felyetezewec. Her kesekê ji heve bijêt û hêz û şiyan hebîtin, di malê xwe de û quweta xwe de, bila ew çi biketin, bila ew jinê bînîtin. Ew şubha wan, îna şubha wan hate pîçkirin û nehêla. Ser wê çendê re jî ku Xwedê Teala jin înan kire êk ji sunneta. Duaş Rabbil Alemîn Ezze we Cel kên ji wan kesa bîn ku micid bîn li ser dînê xwe welhemdulillahî Rabbil Alemîn. قصص روائعها يشع سناها طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى. اقرأ بها.